nilip lumba jong amri mirlong rongkhang plan district ajo kedo karbi kedoan karbi akhai kedoan phada suri ningkan sama kadom na bajir iklo nilitum dak west karbi anglong kurusar amaipen KKCM mate karbi kurusar chirum amaipen west karbi anglong lo nili kurusar amai puki bom lapendak nilitum la nilidung dorapet ke vice president ka dolo lapen secretary ka dolo kado benitum kurusar tim claim rapet abang ko asinon nilitum dorapet lo tong sekot nilitum kurusar amai pen ini dak perangke amai long nilitum ke ongdong kadbi arat pan kapacini kang tonga lambang kela helo ke damtang hoktai ruibak social media long arnivan le nilitum lang postamela non ke bangji 2027 anikan aparman India angkan arlo la population census long religion mate nima putha kalam kachitok nangji aputha kalam si jekhili sai jekhinde sai sonsi west is karbiang bo postame nilitum thek damlong ama nilitum kurusar claim bo matum postame no nili ason ke ningkan ko thongke bela nilitum ke nilitum asonson arta phan ke phuna ka pahino sonsi doklo athe ke social media long nilitum thek long lo 70 80 years ke claim abang ko atum si ahaga ajhaga tum pulo honghari ajhag tum pulo hempu ajhag tum pulo barithe ajhag tum pulo lokhimo lason si chikhinde saya son dokok sinili tum bang mane ningkan sam ningkarong po bang abide sinili tum aphusi hino hi son dokok lo sitame nilitum kurusara bitung atung veskar biang long kurusara bitung atung ta langramo non nilitum atim long postame 60 70 years ke pleng arta ke pleng atung postame nilitum claim rapeta dolo la pen kilong bomlo kado ve ara phanta sitame non la chor kli chu piju asong ko anma ke do ben ang bom postame hempu mukrang dorbar pomon harong chu hu ponon bari the ponon hempu pu asong ponon lokhimon asong ponon chor kli chu piju asong ke do an penang bonga bangke nilitum kachini dam pena bangke honghari karbi honghari pu anim helo abarin nai amelo po nilitum kachini dam atheke lage nangli hem chetot lun pen munthi tha alom so apor akamunthi apor nali tum chen tha honghari pu anim chi jema tha nilitum kachini dam te hakko ko ahut ke nilitum aphia tum arta non ningkan tharo abat tadolo halatum apha nilitum non puta nilitum chingki bom halatum bihek heka ko penta honghari ko anim sika chethan po sika jolo halaso hol kacha ju kopilo sikur ma honghari lo pusi kacaju haso hoke kristan ma honghari lo puta pote sikur ma honghari lo pusi kacaju la si honghari po alam theke la ke pini penap kalilo ha per ke plang rap mindar plang rap si honghari po alam theke ke bang lo pini penap hoju nili no nali tum phan ke ong dong arat phan honghari atum mo po koson lo po nili nang khan theke deta ha sita honghari po alam theke mantu ne penta dolo la si sikur ma honghari lo po alam theke ke bang bon lo la si ilitum ke ong doya ke ong dung akarbi kali ilitum laknar ke lak sir ke vet akarbi jongsi ining si inthine si kabe non apor nalitum ningkan sari kuri ningkan proxy ke amuni de tum jongsi la social media lo asong tina tumta ni tum asong amensi che thang nangji ni tum asong amensi che thang nangji ri nangji po alam ke penalim kachi khili sai ke dokok ploti ovekimi tum apan koson si ilitum ka than po jema thadam tha nili ning ke kang ka do nili ning ke sota do la non pini pena ang bom le ilitum so sensasa lo mane tum hemputa ho mane tum mukrang ta ho mane tum badi theta ho ko jikhili saya bang hedi ove kimi tum phat aphu ka pang holo jema tha nangli amke cho por ka me nangli horti chuna porta me nangli penaso chingki boy porta me nangli gari che tha to tobar tam boy porta me jema tha munthi pa me thala soala honghari pu alam theke komantu ne adin penta sikurma honghari lo pusia hakko penta kacha tu lasi karbia tum ke honghari kedamtang karbiricho longsing ronghan karbiricho sitame alangli malong sobe jon hop le alangli richo ke longali ke ongdung arni ke ongdung a porpen rong aragalong a habe pin polong dili katharling dok pator tum peta me jingki dun bom che than dun bom alangli kaju dun long bom alam thesi munthi et pensi kedamtang a porta me ilitum nilip long baljong karbi arat ke do ana farman pen ake the nai richo ke non kiki bom long sing rong hang karbiricho alang li tam munthi pe me
มาถ้าเป็นเมมุนที่เป็นเมเป็นสีกาดูกาเวอาริโจฮับเบบินโพตุมเปเจดอนซาร์เป็นสีอลังลิตาริโจกิคิโลลาสีอลังลิตาอินจับเป็นเมเป็นสีเจการบิอาคายตุงเกฮองฮาริโลปุกิริบดัมเทปสีอลังลิโพสตามิกาดิกลาโลสิตาอินุร์บาฮินีเอซองซองนี้อาซองอตุมาบังเกจอร์คิจูพิยูอาซองอตุมโพสตามิอลังลิลามกาคินเดโดโกเจนิจุงอพันนังจิงกีปอนเปนังจิงใบปอนเปเปียนเปเลนิจุมเจดอนตุนเทเทนาลิตุมกานิเจเกเมเซนโลเฮจอกโลเฮโนเนโลสิตาอินุบาฮินีเป็นอลัมเทลองโลอาโกโซเชียลมีเดียเป็นตาเมฮาลารองเคจอลินด็อกสิตาเมเฟซบุ๊กจิปีโลเกโซเชียลมีเดียลองเปดามโลเกหิมาสาระตุมพาสตเมคับเรกสาระตุมพาสิตาเมลาโซพุทธากลัมกาดิกลาร์จีพันธะจิงกีจิงใบพันธะเจพาโลปุเกถ้าเอ็ดมุนที่เป็นเมเป็นสีอลังลีอาร์มิเกองอัพรังเป็นการจุดุนลงปมาลัมสีอลังลีการบิอารักเกโดอันเกอันนิมเกฮองฮาริเฮโลปุซีอลังลีกาชินีดามซีลาซีอิตุงการบิตุงเกฮองฮาริโลลาซีนอนลาโซเซนซาซงกาเมฮองฮาริปุซีกาโดกาเวทออิงโลการบิแปลนเดสริเกโดการบิรองแทงอัมรีจินทองนิลิบลุมบาจองอาการบิโดอันอารักโพสตาเมลาโซเซนซาซงเกreligion mate hala ilito manema longke hong hari pusi citong dunan po pusi ka diklaro sita inur bahinia song tum postame nili asap ning kan sam dunde dokoklo ate nili nang ningji dunji apata ning hang he ate karbi hijan che sorsa be ta hedi che sorsa nang ji akanta be sita ining nang matha dun po che don po po che don de de ti ki juda poro bang ke chok che de ti lasi nili non jong au so postame nili nang che than dun lo nili tum ove kimi tum phan phu che pang ho nang ne lasi rico inu rico kadiklar kan get alam jongsi komane asang tum komane akarbi tum kathinde dun polote rico lang kapate pek kelake arna madam si kapate pek lo posini lika chinida rico longsing rong han karbi rico hedi munthi pe me pensi itum karbi tum ke hong hari lo posi kadiklar lo mati ili tum che don dun sarna non rico lang kapate pek tado rico lang kapate pek ke lake arna madam si kapate pek lo jimunthi dang tha nili nangkan ninje alam komane bang ko phan athon rok rok ta hello sitala ke eli tung ka che thana che pare ninje ona ko phan ali amri mi long thoi ing long karbi vesi sa karbi sita eli tung ke ninje ona ko phan ali the eli tung chini dam nang ji ove ki mi tung phan aphuna pang ho nang ne la pen eklai vesi do nei lo la son hedi eklai vet do de polo te ka pre ka song ka pre ka nim tung ke eli tung phan mane neng nek dun cho de po lasi nangli tum bahari bhari asong thepo ke klem atum jongsi 70 years ke pleng atum 80 years ke pleng atum jongsi nangli tum graduate officer klem jet atum asong jongsi la haya lam nangli tum ove kimia tum phan aphu pang ho lang polo te noni dun lo asong kopilo ipu che pang ho jolo lasi ilitum non puta hem break ke long aphana lamba bangke ilitum halloween alam halloween alam non ilitum la nima putha alam jongsi ka chikhinde This is a karbi pono, joga karbi pono. Isi vet a district along a karbi pono ka kinde dolang polo te kosolo. Richo diglar tanglo, richo ka diglarat teng sinilitum ta mentu ne, non ili kurusa klembo matima long sidame 70 years kepling abang puta dolo. Alang li harsing teron, alang li habepia long ri long ke alang li mutiar klembong lo, kurusa raham pang lo sambe kurusa nang cipang doga bang pulo. Alang li ke 75 years a kepling lo. Sita alang li, kuano? Ning country pon country from arta ke pleng hot penta karbi tung ka kisikur ma hong hari lo pusi ka charju pusi lasi itung karbi tung ke hong hari lo pusi alang li ta chini lo lasi elitum base is a karbi pono toing long a karbi ponon ha plan history ka jo ke do a karbi atum an pono pini ladak pherangke a bitung pherangke a mai pen pini social media long nilitum ke bang abangke nilitum kenang sot nang aje pachini alam theke la helo athe nilitum nang che than dun de da chok che delo nili non jong au so postame nang che than dun de da chok che delo saru atum panta anodi le ke thek pat kali po join ne pensi ka che than ka chi mumba bang ke elitum non jong au so pane ata do muni pen postame ka chin ke che thana bang ke thek kere ke phutong ave po ser mate hodi sita nili hem nili phita 95 years kali sino ke 100 years ta plengelo nili ka chin ira ta hala neke sikur ma hong hari lo pusi neke kai penda karju dong long lo po kapre kala ke neke arju dong long le lo polo tang te munthi dam tha eli tong ke karbi tong ke hong hari lo la pen komani ham phang atum komani kamban ne akarbi tong ke ningji hedi hong hari pu ke banga khai tum sina ningji lason alam ka ching lit ke hedi khai kre hini penta dolo eli tum chomang atum pen metu neke che holok sikedo eli tum chichini ne de cho Jomeng atum alam ke ili tum karbi atum long ta
10% ke ili tumta karbi alam sininje bom la pen chomanga tum postame hadi 10% hisab ke ili tum karbi alam si chomanga tum taninje bom la si mathadam tha hala bangalam pen kapang barta hadi la ke la son halam ka chingbat ke deulo la si munthi pametha neli pili social media long mate malaso bangso phirang ke amai lo pani lampar kaninje po lam kali ining sinang che haidun edelo nalang tu nangli tum 70 80 years ke plenga tum yongsi religion long ke neli theklong piklo arni bang le mobile puta social media long dam polo tante la haisi theklong ji kali li kalang langala mane pirthe long hadi mane emek char duna thabe ino char duna thabe chitherak me kaplek ani ma rokoma tong ke bang kopi sina kama tha poma nangkan nek det pobo nang nek det pobo nang nek choy det pobo pose nili ke kaita kama thasi ning che khangon e ning che hayon e pensi pini abanke pini bangso pherang ke mai long pen ke bang lo la pen bangso pherang ke mai ke bang pe kaprek ha war pen kali west karbiang long that be thung constituency ang kangarlo dong kamukam karbi hemtun along pen la pen west karbiang long karbi kurusar ting room amai karbi kurusar atum atum si pini la bangso pherang ke amai long ke bang lo la si kado kave akarbi arat thoi inglong nilip lum baljong amri mirlong rongkhang plan district ke dok akarbi atum an postame namli ning chibino hoto pini bangso pherang ke amai long nili ke bang kaning je dang konani kekeng kecet kecok cedeka dongkok tahe tame sitame la bangke ili tuma bong cidia na la pen cetan cipake ngan sitame nili bihek kan judolo la pen non la punili tum kurusara tim klem rapet alang li harsing teron habe pia long ri long motiar kiboy alang li ponro gulo bosor arta pen kachini dunta hong hari pu helo pu alam theke bang pusi alang li postame non pusita minga lo cibitlo la si karbi atom ke hong hari la si kevang jilang apor non sensas non cengelo la bharot ang kangarlo la population census hedi la so nima putha kalam konama ka chitok nang ji ade malong bangke ilitum hong hari pola ilitum chitok dum thip anang posi kadok kave thoi inglong nilip lom bajong amri mirlong thoi inglong plan district ajo kedo akarbia raddo an pastame nilitum west karbiang long bithong ang kangarlo mate west ar karbi ang long kurusar adim do an pen postame nili kurusar mai khu ahin pen postame bangso pherangke mai long pen postame ke ongdung akarbi arada thanta nang chipani chinisi bangso alam ke bangke nili lam ke pasi intoni kolo kadom solando karbi arat do an apan lalos pini dongkam kam hawar long la karbi hem tunolong pini nangli tong phan lam pache tak mate media court ke phan ke johang nang ko alam thege la pusol lo ke dam tang ar ni pen la bang soil tum hong hari la pen ke hem phu alam social media long che hang hai la bang so putha alam si pini nang tum phan jo pha pon lo la sinil tum la non bithung hawar kurusara mai chingruma mai long nil tum ka do ko be tong bet pen nil tum ka che parai por bang ke hong hari pusi ke tok thip nang po jada alam akam itu ma thadam nang lo hong hari do hai pu thong ke pi thong ke man tu ne ning kam suri ning kam pharo ke do homboy benta belek alam no dakwang be pinmen si hong hari pu pen si litum ke klem bom dam bom chopi bom chop phejo bom e adam asar bisar kidar e lami ki tomo tumi ka do ko be ka pangrum lo piniarni pi pot si dak aksi kapre alaban sudet mala bangke litum social media long ke thek long te no prodang te chok che la pen ke la ke cheng si social media long ke pi tum bang li ke ma thada bang alang li tum chok che ulu prutang de big pot lo prutang te alang li tum social media long pache tak tia ko is we sakar bi thoi ing long a to ka ti ke do kar bi do am chi pang rum pet pe dalang tum che wa ching wai ching sai et si pini ko pc tum hong hari ma ke to gi hem phu ma ke to gi la pu social media long pi pe a prang si ching wai si alang tum che parai et pen si la social media long pe dam nai pulu la so social media ke la karbi de da phale social media kali la ken ne ka hor mu pinak all word along that heglong er bangka buji tum purote non ile tum ke ong do karbi ali bangke bakar bisi inut ke Christian dolo inut ke honghari inut ke high school ta ho inut lukhimon ta ho bangkang su dolan pulutang je piniar ni honghari tumta ako dak is karbi ang ma sor tum bang dan lo
แดกนอนตุ่มแฮมพูสิจิตอกนั่งปปูลาสิลาบังเงแฮมพูเกตอกนั่งอารอนโปรตังเตนางลีก็อันมากจินีเกเทเกเรเกแดกนิลิตุมเวสการเบียงลองอสอตาสมเกเทกตุมเกเรตุมโดโอลาสินางลีกันเจจอกเจลาแดกแฮมพูกจิตอกนั่งพูนางลีก็นับเป็นหรอการเบียร์ใครเกจอนคลิจเพจลองอาเอเกปนตุมเกแฮมพูอเมนเกลาเกเอนังเวกปูhake hem phu pusi pulo sita me nang li nim rokom ke plan ke phi ke nang li hong hari ve ka posi nang li hong hari pusi tok nang ke pilo no lobe mi tu phan no ni tu ma som son tu phan ni li phu nang ka pa he no nang ke la so phu ke ni li tum ke kama thada min cho che pilang sri tum ke chipu thiblo chipu thib tim nang ke ni li tum non kar bing long ha war long ke claim da ma tum phan tong ke lang du nang ma te ka charli du nang ma ason do pi Jorkli jo phejo da charli neng o somar phan school por hi talong ta tum jakong horang cherat duneng tangka poisa ri pidu neng hai ri tum hem preke hang along ili tum sar tum mong tai tum ai hir jo me pidu neng hala sono long thak thak abelek belek long ta do lo sita me pinyar ni alang li tum bang dak nang pin chong thu bang ke non hem phu putok neng pula si la so bang ke ni tum ves kar eng long ba bithung habar long mate ni tum kurusar amai pen ke ni tum koi tum thek the la da ke hong hari pusi tok bek nang po la pen tok thit nang po ka du ko be atok no kar bi tum same la pen ni la so social media long pen tum phan pini pherang ke theng long pen ka du ko be ara phan chuning ri lo non ke bang ji ana bang ke la hindu ma la aron mima la pia lama ka chingwai ka che than ji anta a prank social media long pi pia prank nang tum is be sakar bi atok no kar bi je pha et pen chingwai ra la pen che kro et phile social media long pi thuno la son prote non son prote nang to alama ki je don de pin mena prank nang tum da dak che hang yo che hang hai social media long pangar pangjar pre tang christian no boson ge dak nang ne kun choi pu hal skon tu moson ta nang ne kun choi pu lukhimon tu moson ta nang ne kun choi pu alang tum hong hari tu mon da yo non ka che bahak ko am people hai nut pulo hem phu hai nut pulo hong hari la si hong hari pu bang ke hala Christian ta putong ke pa pitong ke la tum ta hong hari pen asu tum si pinyar ni Christian man iskon tum ta hala tum ta putong ke pa pitong ke chor kli chu phejo asolo hala tum ta hong hari pen si apu phi tum ke man lo solo thai lu khimono tum ta la pura tha alang ni tum ke plan ki phi da ana ding kana bela sita me a putong ke pa pitong ke hala tum ta hong hari lu la si pinyar ni la son vita bi fru bang ke ni tum dak bithung guru saramai tum ben ni tum kroin dekhe la si hong hari putok thip na po pinyar ni pe ni tum aru kaddo ka me che towi ne che to hob stame ni li jong sila dak hen phu puket dok lo protein ni li me than stame ni li ke guru saramai ni li jorkli chuphe jo ne hem am tar rirang tar kaddo be rat det mai long ta ni li ta wo jom thadun bom bang lo ni li mi stame lo dak ke ni li hong hari da tok te hen phu da tok te christian si tum ji ponilita la sinang le tum phan kat do ka be atok no kar bi du an phasta la so media bitung long pe ni le tum nang le han chuning ri lo hong hari pusi pinyar ni tok thip nang ko la si la kar bi do an atok ano east west meghalaya pe e guwahati pe arunachal pe kar bi do ang ta menang tum hong hari pusi tok nang po hala isa sor la pu kanin je bang ke la bang kali la si ason tim alam sta me ni li mun thi dam bom ni non het jong o we kimi o so sta me ni la kamun chi chi ke jata lam menang paklang ta is pen sedang paklang rongoti azon nang paklang metang senapota heno puji heno pota me putuko kai takachi hili parti le pene akam klen da hala tumsi ke chengji e pene non son hong hari lam pen hem phu lam pen ta hala tumsi nang ke cheng social media long pang yar ba prang la si la so bang kali de dei puluna le tum mathaning ke a Fransi East West a toka no long ku long dang thoi ing long ke do kar bi am chipang rum pet pen sinane elong bang le tum program pathik si hadaching wai joya phi chiparai et phi rip et phi sinang le tum ke social media long pinenge polo a thela so phone ke nang li kar bi hong hari det phanali nang li kar bi hem fu det phanali nang li aronimi det phanali nang li lukhimon det phanagali Water long sila ke injar pung tomon penang hormu kosi penang pinung alam ke la social media long pinang ni la sinili ka dogo be la kar biang long ara do an phang ta me pinyar ni dak ni tum bithung hawar pen ni thek det non owe mi pusa me purusa ra mai long ni ta chorkin bom chuphi jun bom ardon bom ardin bom banglo la sinili tum ka do ka be nang tum ka do be kar bi arong ara do an phang ta me pinyar ni pen hong hari puche tok thippo pu nilining thesi lam thesa me ington por ektor kardom